Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai March tarik 31 kum 2026, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, March tarik 30. Central Government rui Special Assistant to State for Capital Investment kum 2026-27 bang khou Pride of Hills component swna dangka crore 250 hei chingram rui gaymei swna naimei state nunc khang allot swlou kan the. Pride of Hills component hei Arunachal Pradesh khang dangka crore 490 allot swlouna gayliangmei state sw bam e khatni Mizoram khang rui crore 100 allot swna rawliangmei state sw bam e. Kumna Manipur khang swna dangka crore 2400 nphang puni e. Mi tuang scheme rui tapmei hei chingram rui gaymei naimei state nunc khang developmental challenge mpeyna ariu bammei khou kalaimei nai kandiu khang centre rui allot swlou tuang e. Ukhrul, March tarik 30. Tangkhul Naga Long khatni Tangkhul Tribe tuang frontal organisation guay rui March tarik 28 nung Hongbai village khou Naga Army personnel padeih ta saluai kanmei khou lwmsimei nunc ta ringcna kaniw baanc khou nsinlou khang khwang 22 ultimatum tii kan the. Ultimatum kaganv tei March tarik 30 tingzin khwang 2 khou rui chak kahow puni twna Tangkhul Naga Long tuang statement khou tithay kan e. Mi tuang latding tei Tangkhul Apex Body Tangkhul Naga Long rui zayna Tangkhul civil organisation guay meeting kariu kanmei khou laalou kan tuang e. Imphal, March tarik 30. Census exercise tatkai nimei lam khou state government khatni public nunc kakhou lungning ncham makna bammei khatni protest ranv ku bammei lungc khou civil society group nunc kariumei phuam CSO Kangleipak rui Manipur government khou all party meeting kaw khang zaenghuay kan the. Press conference khou CSO Kangleipak convener Santa Nahakpam rui BJP spokesperson Tongbram Robindro le Chief Minister Yumnam Khemchand Singh kanei tuang statement tei lat ncham mak khe khatni kanei tuang lat tei republic guay khou confusion tiipatlou bam the twna sa kan e. Kummei zaeng rui ruling khatni opposition parties joint meeting tatkaina census issue khou consensus latding laalou khang kage nai the twna sa kan e. Imphal, March tarik 30. Manipur tuang National Highway nunc khou free movement tiilou khang public interest litigation file swlou kanmei khou High Court rui hearing kaganv chana tatkailou makna bammei ti hei Imagi Meira member nunc rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Imagi Meira tuang convener khatni petitioner sw kanmei Th Sujata rui case tei March tarik 30 khou hearing tatkai khang tingmik kaklou tuang the tiki court rui April tarik 29 thangc zay kasuatlou datna bam the twna pian makmei ndauh kan e. Hearing tatkai khang swloumei tingmik kaluai kaluaina zay kasuat bammei hei rui tabui nungc public khang kalingmei taanv talou nina cho twmei than kan e. Gas cham, asai March tarik 31 kum 2026 khou tarik 23 khou rui tarik 25 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 19621 khou rui serial number 16932 nganv khang nsan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Banraubu tarik 31 kum 2026, Lauthuan kalan tingzin zingbangc tingrey nai e. Ginkibu tarik 1 kum 2026, Lauthuan kalan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.